Hello, good morning, aro happy Sunday, aro aji tu special la day ekta ase, baba khan ke morom kura laga din ekta ase, etu karne baba khan ke wish kuri ase, happy Father's Day, aro kiman jun baba khan jinda te rakhi na ase, Isor ke thanks dibi, aro moi bi bishi Isor ke thanks di ase, moi la baba laga jiban bhal rakhi dia karne, aro moi la friends khan kiman jun ase, apni khan la life te aji la Father's Day din te apni khan lote baba enaka rakhi dia tu Isor ke thanks dibo lage de koina utu koi dia ase. Aro baba khan kiman jun moi la channel te sai ase, apni khan la opor te moi wish kuri ase happy Father's Day, aro apni khan la opor te pratna rakhi dia ase long life thakibole nimite. Aro etia ami para apni khan ke wish kuri ase, aro etu piche te aro Isor laga bacha khan para aro apni khan ke wish kuribo, etu bi ami khan ekelog te huni na receive kuribo de koina apni khan ke etu koi dia ase. To kiman jun para moi laga side para Isor laga bacha khan para kiman jun baba khan ke wish kuri ase, apni khan bi narukhi na apni khan bi wish kura khan, wish kura time te receive kuri lobi aro apni blessing loi lobi de koina baba khan ke etu koi dia ase de. Thank you, happy Father's Day. Aro etia kiman jun wish kuribole ase, ami khan ekelog te sabo de. Praise the Lord, hallelujah. Sob ke bi Isor la naam te salam janai dia ase. Moi aro moi la family side para sob ke bi happy Father's Day wishes janai dia ase. God bless you all. Kiman jun baba khan ase, happy Father's Day. Aro moi la prarthana ase, Isor para apni khan la jiban tu uncountable blessing rakhi dibi koi kena moi la prarthana ase. Aro kiman jun bacha khan ase, moi la prayer request, hodai din baba khan karne moi khan para long life rakhi dibi koi kena hodai din tai khan ke praise te support kuribi. Aro once again, happy Father's Day. Praise the Lord, hallelujah. Sob ke Isor laga morom dangor janai di ase. Moi hodai din respect kuri kena thaka, honor kuri dia laga baba khan sob ke aji moi happy Father's Day wish kuri ase. Aro Sister Pungli laga channel te kiman jun baba khan para etu sai ase, apni khan laga jiban, apni khan laga family opor te ashish kuri dibi de koina etu moi khan laga prarthana ase. Thank you. Hello, baba khan sob ke puila happy Father's Day salam dangor janai di ase, aro Isu morom para baba khan kiman jun ase, apni khan sob bhal para thakibo koina biswas ase. Aro aji laga din Isor para apni khan ke enaka jiban bhal, notun jiban, khushi laga din dia karne hodai Isor ke thanks di thakibi de koina etu baba khan sob ke janai di ase. Aro apni nishina bishi manu enaka Father's Day din pungchi bole mon jai hoile bi bishi baba khan etu laga din na pungchi kena mori ja, etu prithibi chari kena jai ja laga baba khan bishi ase de. Hoile bi Isor para apni ke tu apni khan laga din bhal enaka pungchai dia karne Isor ke bishi thanks di kena thakibi. Aro aha sal bi apni laga jiban para bi enaka laga din bhal, Father's Day laga din tu apni bi aha sal tu bhal para pungchi bole pari bole karne prarthana kuri na thakibi de koina janai di ase. Apni koti jaga te jaile bi, kot ki laga kam kurile bi, puila apni laga muk te, apni laga mon te Isor ke thanks dia laga bishi thakibi de koina etu sob janai di ase. Happy Father's Day. God bless you all. Praise the Lord. Hallelujah. Sob ke Isor laga morom salam janai di ase. Aro especially baba khan sob ke happy Father's Day wish kuri ase. Ami khan jani ase, aji laga din tu dunia sob te Father's Day din ase. Etu para moi baba khan sob ke kotha olop kobole mon jai ase. Sabi, etu dunia te baba khan bishi mori jaise de. Nijor laga maiki, nijor laga bacha khan, aru etu sundur dunia sob chari kena mori jaise. Hoile bi aji laga din te yate baba khan kiman jon apni laga jiban bhal ke rakhi di kena ase. Oh, etu Isor laga morom dangor hua karne ase de. Etu apni bhal hua karne nohoi de, hoile bi Isor bhal hua karne, Isor laga takat pra aru Isor laga morom pra aji apni laga jiban bhal ke rakhi di kena ase. Etu pra aji laga din te apni mon sob pra awaz ulai kena Isor ke thank you kobo lage, Isor ke dhanyabad dibo lage de, enika moi apni khan ke kobole mon ase. Aru etu ke nohoi, apni khan sob ke encourage kuribole mon ja toh, apni bi aji enika bhal ke thakile bi, kali ki hobo najane de, ketia moribo najane. Apni etia loi kena thaka saas, etu saas tu Isor para ketia bon kuri dibo najane de. Etu para aji nishina apni laga jiban bhal ke thaka time te, apni laga teng, hath, soku sob bhal ke thaka time te, Isor ke loi kena, Isor ke jani kena, Isor ke bisari kena, aru bi aji laga din tu apni karne, oh, moi tu aji tu hosa bi atma te junum kura laga din ekta ase de, enika aji laga din tu ekta hobole dibole mon ase. Aji laga din tu apni karne change hua laga din, bodli hua laga din, aru bhal manu hua laga din ekta hobole dibole mon ase. Aji laga din tu apni Isor ke surrender kuri kena, decision ekta loi kena, commitment ekta loi kena, aru bi Isor ke close relationship bana laga din ekta hobole dibi de. Aji laga din tu apni karne atma laga suku, atma laga kan khuli dia laga din ekta hobole dibi. Aji laga din tu apni, oh, biya jinis khai thaka, modu khai thaka, etu khan sob chari dia laga din ekta hobole dibi. Hosa aji laga din tu atma te junum kura laga din ekta hobole dibi de, enika moi apni khan ke kobole mon ase. Aru etu hi nohoi, yate ami nishina baba nathaka khan kiman ase, youth khan, apni khan ke kobole mon ja toh, ami khan bi aji etu Father's Day din te baba enika matibole nathakile bi, ami khan afsos te nathakibo de, mon chutu hoi kena, discourage hoi kena nathakibo de, enika kobole mon ase. Kile mane ami khan laga baba tu etu baba Jehovah logot sorgo te ami khan ke sai ase, dikhi ase, ami khan ki kuri ase, etu sob jani ase. Etu para ami khan afsos te nathakibo, lonely feel nathakibo, kile mane ami khan laga baba tu aru tai laga atma tu hosai ami khan, hodai ami khan logot te ase de, enika moi kobole mon ase. Aru lastly, yate dunia te baba thaka youth khan sob ke apni khan ke kobole mon ja toh, encourage kuribole mon ja toh, aji apni logot te baba thaka time te, baba laga kotha mani kena, baba ke bishi morom kuri kena, aru apni karne baba tu ki icha ase, etu fulfill kuri di kena thakibi de, enika kobole mon ase. Kile mane apni laga baba bi ketia hi moribo najane, ketia hi etu dunia chari kena, apni khan chari kena jabo najane. Etu para apni laga baba aji nishina life bhal ke thaka time te, apni logot te apni laga baba thaka time te, morom kuri kena, modot kuri kena, aru atma te bi, mangso te bi ekta hoi kena thakibi de, enika moi apni khan ke kobole mon ase. Isor para hi baba khan sob ke ashish dangor dibi aru lamba jiban rakhi dibi de, enika pratna rakhi di ase. Isor para hi aru bi baba khan sob ke ashish dangor dibi. God bless you all. Amen. Thank you, thank you so much. Kiman jon para baba khan ke moi la channel te ahi kena wish kurishe. Apni khan eman busy thakile bi, apni khan eman busy thakile bi, ami para phone kuri na moi la channel te baba khan ke wish kuri dibi na, ena koa time te apni khan para thik ase koi na khushi para prarthana kuri na apni khan para moi la channel te enaka ahi kena apni khan para baba khan ke wish kuri dia karne bishi khushi pai ase de koi na etu koi dia ase. John Mason, apni ke bi bishi khushi pai ase. Apni eman busy life, enaka apni mission te enaka tai, apni enaka kam kuri na busy thakile bi apni ena short para hoile baba khan ke wish kuri dia karne thank you koi na etu koi dia ase, John Mason. Aro Tushi Lango, thank you so much. Apni eman busy thakishe, apni bi ekta worship leader ase, hoile bi apni eman busy thakile bi apni moi karne enaka baba khan karne aro moi ke support kuri na apni enaka video banai dia karne thank you. Aro Lima, Lima, thank you so much. Lima, aro Lima ke bi khushi pai ase. Apni bi Isor la servant ekta ase, aro eman busy thakile bi apni ena video tu banai na dia karne thank you koi na baba khan ke wish kuri dia karne thank you so much koi di ase. Aro Sis Achong, thank you so much. Apni bi eman busy life ekta ase. Enaka baba khan ke apni la kotha para moi bi apni la video sa time te moi bi bishi ekta blessing bi paishe aro moi bishi na khushi paishe de, aro moi eman khushi paishe aro alak khan bi bishi blessing pai kena thakibo koina etu bisas ase. Aro sis Atsa, apni ke bi thank you, apni bi busy life ase, hoile bi enaka sob manu busy life khan he ase de, apni khan sob manu busy life he ase, hoile bi apni para kita phone kuri na ena baba khan ke ami la channel te apni khan wish kuri dibi na ena koa time te apni khan para kon para bi nai nakoi kena apni khan para thik ase, thik ase koina apni khan sob manu para ena video toh banai kena ami la opor te, ami la channel la opor te enaka support kuri dia karne thank you. Apni khan ke bishi khushi pai ase, apni khan ena madad kura karne. Ami ena dangor ena la bi nohoi, chutu YouTube channel ekta ase, hoile bi kiman jun baba khan para sai ase, etu khan ke Father's Day hoile wish kuribi de koina apni khan ke contact kura laga samai te apni khan para thik ase koina apni khan para ekdam enaka time dina ami la opor te enaka YouTube channel la opor te enaka ahi dia karne thank you koina apni khan kiman jun apni khan para enaka mani kena ahi dia karne thank you koina apni khan la opor te koi dia ase. Apni khan la jiwan, apni khan la rasta opor te Isor para narukhi na ashish kuri kena apni khan la opor te Isor para bishi aro dangor kam kuri kena jabi de koina etu pratna rakhi dia ase. Aro kiman jun para baba khan para tai khan laga etia Isor la servant bacha khan laga Father's Day wish kura la toh apni khan bi aya hosa ase de koina sa khan aro enaka mon di kena aro apni khan para enaka sai dia karne thank you. Aro kiman jun para baba khan ke sai na, baba khan para enaka sai kena ase, apni khan la opor te bi Isor he asis kuri dibo de koina etu koi dia ase. Aro aji la din toh apni khan bishi khushi la din ekta jabi de, aro ahibole la year te bi aro apni khan ke long life rakhi dibole karne etu pratna rakhi dibo de koina etu koi dia ase. Thank you so much. Bye bye.